Hun pha hong pia Pasian tung lungdam thu ko hang. Mama nin zong tuahsan aite kei zong nuai-a hehpihna tawh nau tuang i hong nungzui o. Halleluiah. I pulpit sangin ah khat veivei communication mate thugente le thungaite kikal gap om thei ahih manin tuni hong tuak ding hing. Inah hih bangin ah khangnote in hun nong piak uh manpha sa ing. Siate hih bangin ah nong phawk zel uh ciangin ah ko zong no suakin ah ka dip bang koliang hi vaw. Halleluiah. Khangnote mai-ah thugen ding pen ka dip bang tu tung kua hi ve. Ka sermon ding bang thu ngenngen in ngah vet lo inah hih tak kong tun ciangin ah Topa in ah thulu khat hong pia ahih manin tua tawh den ciang kikum ding hi hang. Thu masa inah hih khangno hun ka kikhop teng inah Lai Siangtho khat a gen, a kigen zelzel khat za kei ve. Youth service ah bang Lai Siangtho mun kigen mun pen inah na um vua le. Siamah Lian nu nang na um vua khat guest inah le nang zong kikhawm zel na hih teh khangnote. Youth service sungah a kigen mun mah Sia Joseph e leh bang Lai Siangtho mun in a mun lian a theih kei a thu khat. Na hihna khempeuh ah Topa minthanna ding hi in maw. Nau tuang na ngeh leh kibang lilian maw. Khauh pah in cei no tegel. Tua leh a gen nuam no hi a, hih youth service tengah Lai Siangtho kisim mun pha mahmah khat om ahi ve. Ni Boih na ngeh leh youth service ah a kigen zelzel khawng na um mawh khat hong gen sin aw leh. Pilna. Ken ka zak mun mahmah Sia Lampi in hong gen phei dek takin ah. Timote masa lian 4 a neu 12 a mate. Khangnote aw, na khangno na uh kuamah kisim mawhsak kei un cin, ken bang Kawl lai-ah lot ngah latlat zezen in ah. တနည်းအသက်ရွယ်နုပျိုတို့ကိုအဘယ်သူမျှ မထီမဲ့မြင် မပြုစေနှင့်။ စကားပြောခြင်း ကျံးကျံးပြုမူခြင်းအရာ၌ သူတစ်ပါး၏ရှေ့မှာ ပုံသက်သေပြလော့ a cih khat hi ve. Inah tua pen gen den. Inah tua thu tuni inah gen lo ding. Hi lo ia Sia Joseph. A kigen mun mahmah khat ka zak zelzel hi takah kong pai sim inah. Khangnote pen a utdan uh tuam thei mahmah hi ve. Mun khatah, ko ka sang bup, ka college bup uh a mun khatah pai inah, zeu sang mahmah pana kitolhsuk ding khat om hi ve, a tolhna khat. Tua takah a sang khat om. Tua tung deuh ah a sang zaw khat om. Tua tungah a sang penpen ah pasalte zong pai ngam lo. Inah ko zong a kihangsak penpente pen a sang penpen nihna, a sang penpen hi nai lo ah paito e. Ka paito uh ciangah ko zong hang kisa lua, tua pana lengsuk inah, kitolhsuk inah tui dawn a khangah tui sungah kiasuk dingah lengsuk e. Mi bangin a khut beng ziahziah e, ko phoih teng pen. Tua leh den ciangah mi awng ziahziah e, a sak zang, tua sangah a sang zaw penah mi khat kah e. Wow, kici ta, cikmah hunah a gam mite zong a kah mun khol lo e tua mun. Tua pana khat hong lengsuk, mi in awng ziahziah ta. Ciangah deih pataka tui sungah hong kiasuk e. Kei zong hih zah hang kua hiam cia ka va et phei leh midang na hi peuhmah lo. Ka nau khat na hi e, ka nuno tanu. Tuna Norway tung khinin numei khat na hi ei ve. Inah, no bel theihsak kei nu cina hian, Muangmuang bang a dingah a cousin mate. Inah khawlpi ka cih pen uh hin. Pasalte nangawnin a hih zawh lo, a hih ngam loh pen numei khat inah tua thuthu sansan pen sin nuam e. Tua ciang Malaysia hong pai ngei, Malaysia tawn khem pen thei ding mate, Genting Highland khawng a kah leng. Genting Highland bang kahto leng pen vanleng dana a kisukbawh pepa khat hi vaw. Hong lok gawp e. I ngoi khawng kia dekdek le kilawm, tua khawng pen ut sese e, numei khawng pen. Tua hi cia tuni i thugen ding pen a khangnote deihdan piana pen success cih khawng pen kigen mun lua ahih ciangah unsuccess tawh kisai gen vese ding e. Inah Sia Lampi na khatvei Pasian thu tuni kikup ding pen Pasian thu hi lo in dawimangpa thu hi ci leng min lunglut zaw a cih dan a mate. Tuni pen a lehlam khat kikum ding hi hang, thu ngen ni. Topa lungdam ung. Zomi Pentecostal Youth te Topa na it a, nangman tuni na hopih nuam hi. Keimah hong zang inla Topa, nangman na tate kei a kipanin a za ngai khempeuh a ding nuntakna thak hong suaksak ta in. Nazareth khuami Jesu Khrist min siangtho suan kong ap hi. Amen. Tuni inah lawhsapna, unsuccessful youth tawh kisai inah tawmkhat gen leh bung zaw ding hi hang. Bang hang hiam cih leh lawhcinna pen kigen mun mahmah. Ahih manin ah lawhsamte ci inah thulu tawh kigen ding hi hang. A khatna ah, a lawhsamte sungah kuate kihel hiam cih leh, a masa penpen inah son of Eli, Eli i ta, Eli i tate pen a pa i tung panin ah hamphatna tampi a ngah ding kim lai pen lawhsapna tawh om uh hi. Hi inah Samuel masa a lian 2na hong sim ning, a lian 2 a neu 12na panin ah amau tangthu kimu thei hi. Samuel masa a lian 2 a neu 12na, Eli tapate pen bangmah a man lo mite ahi uh hi. Amaute in Topa zahtakna nei lo uh hi. Bangmah man nei lo ding i ut leh bangci ding? Topa zahtak loh ding ziau lele. Man nei lo theithei a na nuntak nop semsem leh Topa zahtak kei leh teh lawhcing lo mahmah ding cihna hi ziau hi ve. Tua manin ah Eli i a tate pen bangmah man lo. A hang pen bang? Topa zahtak lo. Ko naupang lom ka inn uang hawh ciangah ken hih kawh ci lo. Sin leh teh ci lele. Electrical khawng khat veivei mete hih kawh ci leng sawk nuam sese ve Malaysia bang. Sawk sese nuam e. Tua ciang ken sawksak lele. A sih kei nak le thei ding hi lele ve mete. Hi inah tunin zong vang i phat nop kei le pen Topa zahtak lo ding hi ziau. Na lawhcin nop kei le bang hih ding? Topa zahtak lo ding hi se. Amen. Bel ci se dah ni mete. A banah a lawhcing lo dingte pen uisan hi ci lailai. Youth te tawh bel an ne khawm ngei keng in. Hih pachi khawng pai leng khauh pai ci ei ve maw, lawmte, a kuang uh thum hi in a tungah thum, bang hiam khat om lai ci ei ve. Na lawhcin nop kei leh uisan mahmah ding maw kei ve. Bilbel a maw. Uisan mahmah leng kilawhcing lo dan hi tuak hi. A diakdiak in ah a nungta Pasian tawh kisai namte ah nakpi takin ah hih takah Eli tateng khial kha uh hi. Pasian siampite nek theih dinga a kipia ante ngak lah in ah amau deih bang takin ah biakpiakna an dingte a biakpiak man ah hong la in ah hong huan nuam uh hi. Tua manin ah lawhcin loh ding khawng i ut leh biakna tawh kisai lamte khawngah nek le dawn khawng lungdam khawng ko lo dih e. An khawng na nek uh ciang zong thu ngen ngei kei leuteh lawhcing lo dih lel nai ve uh a. An na nek ciang uh a ne suk ziauziau ding. Ni khat an nek thunget a ngen nuam lo khat gamvak hi ci ei ve. An nek thunget peuhmah cikmah hun a ngen nuam lo. Hih Mangkang gam ah kei zong ka thunget tom semsem ta e mate. Topa amen peuh kici thei e. Pawlkhat bang ngen lo mate. Tua an nek thungen nuam ngei lo pa pen bang ci hiam cih leh, ni khat gam a vak leh gammang hi ci. Humpinelkai a omna mun va tung kha lai zang e. Tua leh tat theih dan ding zong om lo, a humpinelkai tawh kibing tuah mawk ahih cianga cih nang thei lo. Amah zong a lawm i nasep ding, a bawh ding le a nek ding bek ngaka om hithiat e. A tua leh lamet lohpi a, a humpinelkai in kei lum mahmah lo e. A tua leh a bang ding ang kei lo na hiam ci-a a dot seisai leh humpinelkai hong paukhia in ah, tu mahmah thungen lian hi in a man lian hi veng aw ci dan ei ve. Cihnopna ne veve ding cihna mate. Humpinelkai nangawn in thu ngen ahih teh hih pen thu nget huai hi cihna hi ei. Uisan cihna tawh kizui in ah Daniel le a lawmte pen na uisan lo uh hi. Babylon gamah a lim penpen zunamte kipia in ah, a lim penpen sanamte a pil theihna in a kipiate pen Pasian deihdan tawh kituak lo ante ahih manin amaute na ngawl hi. A ngawl lote lawhcing lo pah hi. Tuni-in ah i kam dimdimin a tuamtuam i hai a, a tui a phuan seuhseuh namte khawng i duhdet le pen lawhcin loh nang lampi a paipai cihna i pai ve. Na lawhcin nop kei le pen tuate tam nek mahmah dih le. Ko Pa Khai cih nong zui ngei e maw. Na pianthak nop leng zui in ka cih leng zui khengkhang inah. Ni nih khawng hoih ahi ve. Ni nih khawng hoih inah. Tua khit ciangah mah ngei bang e. Inah. Tua pen a man bang ci hiam cih leh, license ka ngah nai loh nangawn zong kei kia lampi a ta lo, kaite license ka ngah loh hoh senpi zaw ci bilbel e. Mawtaw khawng a hawl loh pen amah mawtaw hawl vet lo nangawn lampi a ta lo ahih ciang maw. Ticket ngah hi lai ei. Mawtaw hawl vet lo lamdungah amah le amah kihawl le ticket ngah hi lai. Tua ahih ciangah pen i lawhcin nop kei leh tep le muam khawng zang ding. Daniel lawmte pen tua bang na om uh ahih maninah pahtawina ngah lo pah hi. Thu thum ah, hih takah Eli tate i lawhcin lohna deuhdeuhte sungah a nasia mahmah, Pasian i lipkhap mahmah khat na om inah, Samuel masa a lian 2na sung mah inah 22na en lehang, tu-in Eli teek mahmah a, Israelte khempeuh tungah a tapate gamtatnate le kikhopna buk lutna ah na a sem numeite tawh a lupkhopna thute khempeuh zong a za hi, ci zen ahi ve. Nu le pa mawhna pen Pasian inah a hun a cin cianginah siangtho tak kitengte, ama gawmte a omkhop pen phamawh sakhol lo napi in Pasian biakbuk khawng kisawk zau nang khawng a zangzangte pen bangci ding, no khangah lawhsam ding cihna hi pah ve. Tua hi ciangah biakinn sung khawng i tut ciang tu ngeungau zaw leng, i kim khawng i sawk sauhsauh se, i kikawi sese sanginah lawhcing zaw ding cihna hi ve. Na lawhsat nop uh leh, na lawhsam nop uh leh biakinn sung khawng nungakte khawng tawh kikawi ding hi lele. A kisap zong phone khawng en en ding. Tua hi leh pen lawhsam thei mahmah ding hi. Tua ahih maninah hih Eli taten zong Pasian na zahtak loin Pasian biakbuk paite khawng, hih Kawlte bang pen amau phaya pai kawm khawngah lawmngaihna khawngah biakinn khawng kizang e. Ahi hanginah a lawhcing nuam lote na tua dan a zang, a zang suaksuakte pen a sawtna Pasian mai nangawnah gamtat khial ahih maninah lawhcing lo ding ahih manin, nang le kei inah biakbuk, Pasian biakbuk i pai ciang a zahtak zaw hi lehang hamphathuai zaw ding hi. Thu nihna ah, son of Samuel, Samuel i tate zong ento leuleu lehang, a pa thukhen mangpa hi inah lian mahmah hi. A pa pen za lian mahmah inah Israel gambup ama kiang ang pai inah aman thu a khen bangbangin mite pen a gamtang hi. Tua thu pen Samuel masa a lian 8na sungah kimu thei hi. En leuleu dih hiang. Samuel masa a lian 8 a neu 3na ah, ahi hangin a tapate amah bangin gamta lo uh a, sum ngah ding lam bek kin uh ahih manin sum golh la-in thuman heikhia uh hi. Na lawhcin, na lawhsam nop leh sum deih lo ding hi vet se hi ve. Khristiante pen huaiham kei khawng tawh zong kihau lo hi. A hau ding hi leh Topa Jesu a zuakte zong na hau peuhmah ding mete. Sipuai siam mahmah hi, Topa Jesu zuak ziau ven. Topa Jesu a zuakte khawng pen a sum ngah khit ciang khasia mahmah hi ei. Tua maninah nipi ni nangawn, ahih kei leh Pasian khangnote ni khawng sum deih lua, overtime khawng na sepsep leh, na sepsep leh lawhsamna lamah pai zawsop ding ahi ve. Halleluiah. Tua maninah na lawhcin theih nanga pen sum zong i cita teu zonga pen huaihamna tawh hih lo ding. Youth ten zong halleluiah. Complain tutung kingai ve. Hua ci zaw deuh le a ci khawng om ahi ve. Bangteng hi leh tua pen experience khat i ngahna mate mailam ciang, bangci dia sum deihna zong hi veve ahi hanah i sum zonna pen siangsak mahmah ding. Halleluiah. Hih takah golhguk a tate inah thukhen mangpi ahih khit nung uah Samuel tate inah golhguk hong nek maninah mipite in deih maw deih nawn lo, deih lo mawk ahi ve. A credit uh sia mawk ahi ve. Tua maninah na khangno lai-a kipan pen thuman telta lete mailam cianga ding na credit hong hoih ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciah Samuel a taktakah pen Samuel tate pen, sorry, zuai zuai zen aw. Samuel tate pen a bangci dia Ticha pauh mahmah hi ve, a pa za a khek lian ding. Israel thukhen, Israel gambupi thukhen lian ding hi kim lai pen duhhawp huaiham lua ahih manin ah tua za pen a ngah loh banah amaute tangin ah midang kiteel hi. Tua manin ah i lawhsap ding i ut leh duhhawp huaiham in ah golhguk ne ding. Hih Mikangte bang le i pu i pate kizahtakna bang hang ei a, zuau thu gen nuam lo, golhguk deih lo hi ngiat lel. Cianphan deih, palikte khawng i kihtakna bang ei a, cianphan deih lo ei mate. Kawlgam khawng bel senpi peuhmah, ko Kawlgam a mawtaw hawl ngeite bang i mawtaw hong khawlsakna le sia, letkawm le zanga lai khat thu to lian leng, tua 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 menu kawl le, hong en nuam nawn keng, pai mengmeng aw. A sum hih dan bang pen kimusak khol lo din, a zanga lai pen i khut sungah selbawl pian din, nohset kawm sia ci leng pen kipai ahi takate pen tua ci dektak lo dan ahi ve. Va pia kha leng lehmat khawng om thei maw? Tua manin America pen i zahtakna tua hi ve. Tuna Zomi Pentecostal tate hong citak ngeungau din, na nute khawng uh bang ia food stamp khawng i zuau khemkhemna pawlkhat bang khem nawn lo lel ding e. Hong citak gawm mang leute tawpna cia lawhcing ding mawk hi ve. Halleluiah. Kizongsak mahmah lai hi, ko khang ciang pen sia pian mahmah lai kai ve uh a. A hiang tua khangthakten na khel nop uh le khel thei nai ve uh a. Halleluiah. Ko pen zongsang lo khin e, Kawlgam a kipai hi na. Sia, ci ziau leng tansi zong kul lo. Zing ciang pai uh, ci ziau e. Passport bang pen i mai-ah a kimu gegu pen, i min zong a kigalmuh pen e. Na passport mah mang ke thei kei vaw ci. Era le era, sia era, ci no ha. Oh, cina, a pa ma a bunggol kei kai a. Hi kisam lai ci lele. Tua 2000 khawng khesuk le. Yavi. Hong ci ziau veve. Hi taka tua bang khawng kingah lohna gamah citak suak peuh leng lawhcinna kingah ding hi. Tua ciangin ah David kumpipa tate tung panin zong Absalom nuntakna, Absalom pen tangval lakah zong thahoih in ah a mel a sa cingin ah a sam ngiat zong sau ahi ve. Halleluiah. Tua in ah tangval tu in ah pawlkhat bang pen thanei celcal, nungak pawlkhat bang hoih mahmah. Ahi hangin ah i hoihna khawng panin zong puk theihna tampi om ahi ve. Ahi hangin ah tua a samsauna hangah amah pen lawhcing lohna, lawhsapna hong lehpian mawk ahi ve. Tua manin ah khat veivei na melhoihna, i melhoihna khawng, i thahatna khawng a neu piante khawng khai ganggang e, pawlkhat kithahatsak pian in ah. Ahi hang na kithahatsak lawt le tua a neu khikheite khawng pen hun khat ciang gol mahmah ngeungau thei ahi ve. Neu lai khawng, ko neu lai khawng, hih khawng bel kitam simmawh kei, neu lai khawng ko kivuavua mai e. Ka tungsiahte lang vuavua, ko zong ka gol uh ciang pangpang kik cih khawng mate. Tedim bang pen Deke kici khat om in ah, gual khate hi in, ko vengte hi in. Tua Deke pen mawtaw hawl le, Tedim ah mawtaw khat bek om e tua lai-a, ban mawtaw hi in, sia zel, hoih zel hi in, tai changchang zel e. Na khat hawl mahmah i cia Tedim ah speed limit khawng om lo e. Deihza sik phei le Kawlgit taih kha cin a minthang mahmah i ve mah. A lawmta teng uh a zu ne khawm in ah, zu ne khawm in ah. Tua le nitak khat a kikupkup uh le a neu lai-a a vuavua pa vok kik nuam uh e. Ka lai ka neu, i neu lai-a ang vuavua pa tun vok kik ni cin. A zu a nek uh le a Deke pen na tam nek lo khai ciah mah tho zo nawn lo in, tua kal ah a lawm teng pai phei in tua a neu lai-a a vuavua pa a vuak uh le volume kha. A vekpi uh a zia bet tung. Amah khan lawh ciah tua a vok kha lo pawl a pai ciah tem tawh kidawt lup sawm kei le bun lo in a tem pen a mawlpi khat tawh kidawt kha dan ahi ve. In amah a that kha lo ciah khasia kei e tua zan cih dan hi in. Tua ahih manin ah lawhsamna i ngah theih nangin ah teem le muamte khawng kidanghuai in ah, sum deih luatnate khawng kidanghuai in ah, Pasian deih banga nuntak lohna pen nakpi takin ah nusia ding hi hang. Absalom pen nakpi takin ah melhoih in ah, kumpi dingin ah cing mahmah in ah, mipite lungsim zong la zo mahmah hi. Tuni-in ah na ngaihsutna company khawng za lam ciang sem ding, ulianpi, position lianpi, company boss position bang deih ta. Na boss pa sang zong siam zaw mahmah ding, mipi in hong deih mahmah hang, sikan na neih tuan kei leh tua lawhcinna pen na ngah hi, hi tuan lo ding hi ve. Mailamah zong minphatna tampi ngah to ding, khangnote bang, nurse lamte bang pen no sungah a lian penpen khawng position ngawng toto, ngawng toto ding. Ahi hangin ah nakpi taka i cihtak tuan kei leh tua pen midang a ding khat hi thei lai ve. Tua manin ah lawhsam nuamten pen hanciamna Absalom in tampi kumpi suah theih nang a neih hangin ah hihkhialhna tampi neih ciangin ah a khatna a pa zahtak lo, a hun ngak zo lo. Tua ciangin ah phulak kik den a ka cih dekete ka genna phulak kik nopna lungsim na nei kha lai zang ahi ve. A sanggamnu pen a sanggampa khat mah in kumpite nidang lai-ah ta hau in ah amau sanggam sung teng mah kisia pen aman phung la kik a cia tualthahna tawh amah a khat veina lawhsapna hong neih masakna hi ve. Tua manin ah na neu lai khawng ahih kei leh mi i hong hih, hong bang khatna khawng, hong kona khawng thuk kik sawm teltal lo ding. Halleluiah. A thuk kik kikte pen Pasian in na thuk nawn lo hi cia ei sum hi ve. Tua manin ah mi khat in ah na melhoih lohna, na lawhsapna khawng hong koko le zong thuk sawm lo lel ding. Kum bangzah hiam khat ciang hong en pente na suahnop le pen thuk lo ding. Na thuk zenzen le pen kum bangzah hiam khat ciang nang pen amah pha ngei nawn lo ding. Tua manin ah Pasian pen thukkikna Pasian ahih manin ah Absalom in a sanggampa a thahkikna hangin a lawhcin nang pen tampi tan kikha hi. Tua ciangin ah a pa i zineute nangawn luppih ci zen hi. Tua manin ah ama nuntakna sungah lawhcin nang tampi a ngah ding pen Absalom in hong tan lawh hi. Tua ciangin ah Pasian kiang panin ah dotna, ahih kei leh Pasian kiang panin ah lamlahna, Pasian mite lamlahna zong aman dawng nuam lo, dong nuam lo ahih manin ah tua taka lawhsamna hong ngah hi. Tua manin ah a lawhsam nuamten pen Absalom nuntakna dana nuntak ding pen hi mai ding hi. Tua ciangin ah khupna lamah dingin ah gentehna in ah Solomon in tapa nei in ah, Solomon in zi tul bang a neih hang a ta dang peuhmah kitam gen khol lo in ah, a hiang ah a tapa ama i zakhekpa min pen kimu hi. Kumpite Masa a lian 12na, a neu 1 pan kimu thei hi. Kumpite Masa a lian 12. Shekhem ah Rehoboam pai a, bang hang hiam cih leh amah kumpi a suaksak Israel mi khempeuh Shekhem ah hong pai uh hi. Hih takah amah kumpi a suaksak, amah a deih a supporter-te khempeuh hong pai ziahziah in ah, hong pai uh hangin ah bang thu piang hiam cih leh, aman pen a pa i lawm le gualte thu na mang lo hi. Tuni-in ah khangnote a tamzaw i lawhsapna pen thuman lohna hi ve. Thu mang hoh leng tua tan tung lo dih ve a ci vive kai ve uh a, ko a tamzaw teng maw. Kei tungsiah teng bangin ah ci ta ding kai ve uh a. I nute thu khawng i man loh man khawng a, tuni a loh tama na nu na pate uh, i sanggamte ko mahmah zong tampi tak ka lawhcin dang uh pen a khaktan pen ka thuman loh man uh ahi ve. Tua manin ah tuni-in ah lawhsapna i ngah nop leh thu man loh cih taka man kei leng hi ziau lel ahi ve. A diakdiak a tua hun lai-a thuman lohna a neih khak citciatna pen hih Solomon i tapa a min Rehoboam i guallelhna a chet masa pen a pa i lawmte, experience a neite i thugen pen a man mang nuam lo. A lawmte thugen mang ziau e. Tun numei pawlkhat bang zong mata na nun tua ci kio ci a lawm khankhan hi. Tua ci ni, party pai ni ci le, okay. A nu gen pen i nom hithiat lehte numeite tua ci gamtat le hoih zaw dih ven cin. A nu a mang lo zon a lawmte a mang. Pasal pawlkhat zong tua dan mah hi lel. A pa gualgualte i thugenna mang lo in ah a lawmten tua hi o a cih leh decision pen tua pana la zaw ahih cianga lawhsapna piang thei hi. Tua manin ah hih lawhcinna a ngah lo Rehoboam i nuntakna en lehang pen aman a tangthu i theihsa i mah bangin ah aman pen khangnote i thugen mangin ah uham, a pa hun lai-ah mipil misiamte i thugen a man loh, nop loh manin ah, hih takah Kumpite Masa a lian 12 a neu 8na, ahi hangin khanghamte in ama tungah ngaihsutna a piakte nusia-in amah tawh a khangkhawm, ama mai-ah a ding khangnote thu dong hi, ci. Na khangualpihte in amah a tuak nai lo vive e. Tuna ko zi nei khinten sung le pu khawng kithei panpan ei ve mate. Tanu hih dan khawng pawlkhat bang kisin to. Tua ciang naupai dan cih khawng tui ciang nei vet lai lo ding ei ve no pawlkhat in. A yang hih lam ciangciangte Cingnu sim loh maw. Hong gen thei ding. Tua mah bangin ah no le no cian pawlkhat na kipiakte uh pen experience nei nai lo na hih manun ah khial zaw thei ding ahih man khangnoten tuni takin lawhsap ding na ut uh leh na lawmte tampi taka thu dong ding. A hiang lawhcin ding i ut le kuate thu dong ding hiam cih leh i pa, i nu, i pagual, i pate lawmte khawng, tua ciangin ah no sang khawng a counselor te khawng, note khawng hong makaih thei ding deihsak mahmahte khawng kat ngiat ding, thu dong ding. Tua department lam a siam ngiatte khawng thu dong leng lawhcinna tamzaw hi. A hiangin ah tuate nangawn zong kicing lo thei-in David kumpipa bangin a nungta Pasian tung thu dongte pen lawhcing suak zaw lai hi. Halleluiah. Tua manin ah tunin lawhsamna a ut lote i hih manin a lawhsam nuamten tua banga gamtatnate gamta ding hi a, a lawhcing nuamten tua bangte pelh ding hi ziau hi. A khup nadingin ah Elisha nuntakna tawh khup ni in ah Kumpi Masate a lian 19, 20na, tua i sim khit ciang tuni kihanthotnate mansak ding hi hang. Hih takah Elisha pen kamsangte sungah mi lawhcing mahmah khat hi in ah, amah pen a pu i zakhek bek tham loin a pu i nasep sang a tamzaw in a sem zo pa hi. Kumpi Masate a lian 19, 20na hong sim pak ning. Tua ciangin amah in bawngtalte nusia-in Elijah nungah tai-in, ka nu le ka pa kam vaikhakin hong namsak phot in, tua ciangin nang kong zui ding hi, a ci hi. Amah in Elisha kiangah, pai kik in, nang hong khaktan ka hi hiam, a ci hi. Topa'n i tan ciat dingin ah thupha hong pia ta hen. Elisha pen mi minthang, mi lawhcing mahmah le a pu nasep zah nih phial bang na lamdang ama nuntakna sungah a sem pa hi. Tuni-in ah ko siate, na nu na pate zah nih ci leng zong tawm lai dei ve. Zah tampi taka nasem, na lian sem nuamten pen i nu i pa i zahtak kul hi. Halleluiah. Ka nu ka pa va nam phot ning ci ngiat ahi ve man. A step kheng lo maw? Tua khit ciang bang ci? A nasepna nungzui ngiatngiat. A pu i nung a tawp dong a zuih zawh mana lawhcing ahi ve. Company ah pawlkhat pen nang sem. Hamsasa tawp ziau. Kongda pawlkhat bang ka muhte tun mu nawn kei veng aw, koi lam koi guam teng na tung ta veng, company hoih zaw zong hi thei mate. Khangno lai i hih mah bangin ah i sepna khat peuhpeuh lawhcin theih nanga citak photphot ding. A hiangin ah a hoih zaw mahmah, benefit tam zaw, a company zong hoih zaw in ah, nang zong position zong na schedule tawh hoih zaw i le bel phamawh kei, na khek uh le phamawh lo. Pawlkhat pen hiah ni thum khawng na sem. Ut nawn lo, kitawng, boss te tawh kitawng, a pa matai phei cih bang om thei ve. Khangno sungah i lawhcin theih nang le mun lianpipite i tut nangin ah na khat peuhpeuh ah Elisha banga a pu zuihna lawh, a tawp dong zui ngiatngiat ahi ve. I lawhsam nop le tawmkhat hih haksa khawl ziauziau. Ko ka neu lai-a, ka sangkah lai-a ka sia khat in ah ka khuapihte khat an gengen khat pen phawk ka hi ve, ka sangkahpihte khat in. I khuapihte khat ci ahi ve, man bel a min khawng thei ken, thei mel ken, ko khua kei khang len lo kaih cia. Kawlgam ah galkap tum, pension a ngah kuan ciang ei lo, tua tawh kipan nai lo. Lo singphuk, lo hal kuan ciang amah India gam ah sum zong a pai. Tua ciang a lo hal kha lo ciang a tuh a bang khat ding ciang a sep ding om lo. Laklawhsa in a Kawlgam ah paisuk galkap tum, pension a ngah ma deuh a ciah to. Tawp. India galkap a tum leuleu. Pension a ngah dektak ciang a tawp ci dan a. Hu ma yauh di ma yauh a khawl khat om ahi ve. Tua i nuntakna pen kei thang pia den ahi ve. Tua pa bang ken hong ci zel ahi ve tua pa in ah. Tua manin ah i nuntakna a citakte mah a lawhcing hi. Halleluiah. A lawhsamsam i cihte khawng maw? Nasepna khawng a citak lo teng mah hi lel e, taitai teng a citak lo teng mah hi lel ahi ve. Tua manin a laisimna khawng a citak ngeungau teng mah a lawhcing hi ziau. Na lawhsam nop le tuni a sim, na major lak, na subject lak pen hamsa khawl ziau, lum ziau. Tua ci leng kilawhsam mahmah hi lel ahi ve. Laiphi khawng zong nuamta na phi thei a, na pil mahmah nop le sim ngekngek. Sim ngekngek na theih man hong sim le teh kilawhcing hi lel ahi ve. Tuni in ah a lawhsam ut zaw maw, a lawhcing ut zaw maw cih tawh tha kipia hi ni, i vekpi in dingto ni leh.